Hello. Mai vua mai rim sing lo mak sal. Pu Thawng ka si. Tuni hi ni 22 June thla, 2025, Pathian ni si. I zarh khat sung news update kan run tuah ta ding. I kan thok cih pei. Tui zarh sung kan zoh dingmi news pawl ahcun, Paletwa peng kha AA pawl in Rakhine ram ah an rin luh thu kan rel ding a pakhatnak ah. A pahnihnak ah Chin ram ah tlawng an phuan thei maw ti pawl kan rel ding. A pathumnak ah Pi Suu Kyi le Pu Win Myint te i Tayakhuin i an thuat sumi an thu pawl kha a leak out timi thu kan rel ding. Cun a palinak ah Shan ram lam thu malte kan run thlir lala ding. Cun panganak ah Kawlram election thu kan run rel ding. Cun ramleng thu ah a thupi bik ah Israel le Iran kah awk thu kan vun zoh ding. Cumi pawl kha kan zoh ding i tikcu kan ngah a si le a dangdang tla kan vun thlir vivo tum ding. Awle kan thok cih pei. I Paletwa thu hi kan nung ni 18 lamah si ta maw khan AA tapung pawl in Paletwa peng cu Rakhine ram i khayeng pariat an ṭhennak ah khayeng pakhat ah an rin luh thu kha an run puang ta si. Himi thu hi rel hlawh zet a si, amah Kawl thuthang lam ngaihventu pawl khal in mak an ti zet i, cun Chin ram lam i hrekkhat a hlan i thokhan zettu pawl khal in himi an run puan cia khan par i an lungawi lo thu tla kha an rel celcel hai i, kannih saw cun Rakhine hi cu zum ding an um lo i, ni khat khat ah hitin an tuah ding timi kha cu kan theih cia si ko. Curuangah kan hrangah cu thil thar ciamco si a si lo. Amah lawngte mipi ngaihven zetmi thu pakhat a si ruangah kha kan run rel tel ve ding cu si ko. I Rakhine pawl in tui an lon ngahmi khua 14 kan ti pei cu, amah Paletwa peng thawn cu khua 15 lai ah cang ding pante ti. Khami peng 15 lai kha Rakhine Arakan ram tiah an din tum i, khayeng kha district kha pariat ah an ṭhen zik i, cumi pariat sungah khan himi Paletwa peng tla kha khayeng pakhat ah an ret ti si. Khayeng pakhat i an ret hnuhnu cu a kiangkap i an zum dan ahcun Kanpetlet le Matupi lam hrekkhat kha an la leh ding i, cumi tla kha Rakhine ram khayeng, Paletwa khayeng ah khan an rin lut leh ding ti kha an zum. A step hnihnak ah maw? Cucu si i, kan hnu ṭum ka rel zo bangin Rakhine pawl hi zum ding an si lo. Kawl vek thotho an si. Ngaingai kan ti ahcun Rakhine le Kawl hi unau an si cu. Kanyasa ci le Kanyasa nge timi Suibu ihsin a ra suakmi an si cu. Khami unau a si. Khami kha Chin pawl in kan thei lo tla si men ding i, tamaing lihla lo cun kan thei lem lo men ding i, amah Arakanese pawl cun kannih cu khinah Arya timi vancungmi le sazuk, vancung sazuk i fa kan si, cucun Arakan a hring si timi kha thuanthu ve kha an run phuah cop ciamco i anmah kha Kawl thawn unau an sinak kha an thup aw i Kawl an dotu ruangah a ngaingai thuanthu an nganmi a si ahcun, Yasui nih an nganmi a si ahcun, Kanyasa ci timi le Kanyasa nge kha a um i, cumi unau ihsin Rakhine kha Kanyasa nge an ti. Khami kha si. Curuangah an ṭong tla kha zoh uhla, Kawl ṭong thawn a bang rep si. Kawl sakalung si an hman ve, an alphabet pawl khi zoh uhla. Culai an zincihhmuh tam tak hi Kawl zincihhmuh a si cu. Cu si ruangah kannih Chinmi thawn cu kan tang aw verver pante. I tu ahcun AA tapung kha rak cak zet i, cuticun ram kha pakhat hnu pakhat an la thei tikah khan Ziang kan ti pei tu hi an vanglai tak si, an vanglai tak si. Ni khat khat ahcun an tla leh ve ding pante ti. Ziang ti le, ziang an tla ding ti le cu khi minung tam ciamco an rak si lo cu. Mipum hi tam ciamco an si lo. Tu Kawl ti vek hi an tlaksiat ngaingai thei lonak san cu an ram a kau tuk i cu le an ram ah khan ti le rawl ei din tinkim kha ra suak fawn. Cule minung kha tam tuk cu, cutikah Kawl ti vek hi an tlusia ngaingai thei lo. An tluksiat hmanah hruaitu ṭha pakhat khat ti vek kha an run suak sal i cumi in a tundin sal ṭheu. A si, Zakhaing pawl cu cuvek dinhmun dingah cun a har ko. Cu si, Zakhaing thu kan vun rel tinte, Zakhaing thu uar, Zakhaing uar zettu pawl, Zakhaing kha mahamik i rak tuah i, bik takin CB kan ti pei cu CB unau pawl in Zakhaing kha pua an kai i, Chin ram sungah duhtawk in ziangziang tuah theinak, drugs zuar theinak kha seh, ziangkim tuah theinak kha thuneitu bik ah an ret tikah, Zakhaing thu kan van rel le, Zakhaing ti tikah Zakhaing zate cu huap lo pante, AA pante. AA thu kan van rel tikah khan duh lo tu an tam zet. Sinain minung pahnih kha i duh lo men kha cu thuanthu a si lo i maw? Kan van rel ṭulmi a um cu. Ziang ti le, a thawk ah kan ti rero i Zakhaing in, AA in Paletwa ram hi a thlah nawn lo ding. Khatin a lak ta ta ding so khaw ti kha kan rel rero mi si. Cumi lai ahcun zianghman ṭong duh loin, kan tu i kan hotu tam tak kha an ṭong duh lo. Tu khal an ṭong duh cuang lo. Cuticun ram kha Paletwa peng timi cu Chin ram ah hmun le ram ṭha bik khal a si cun a kau tla kau bikmi a si. Cucu tu ah Zakhaing pawl in an lung ver, an lung fai verver kha si ko. Himi Zakhaing ram la sal ding cun, Paletwa ram, Chin ram i rin luh sal ding cun, Kawl ralkap lawng in a tuah thei ding. Kawl ralkap cahnak lo cun a ngah lo. Chin ralkap zate komkhawm in do hman sehla, AA cu an neh lo ding. Ziah ti le, AA lamtang kha an um tlat ruangah a si. AA lamtang cu um lo seh cu olten dawi suak thei pante. Sinan tu cu amah Chin hriamkai bu sung hrimhrim ah khan AA i ṭapeh khan rak tam tuk tikah Paletwa peng ihsin AA kha dawi suak i Paletwa peng kha Chin ram i a ra luh sal ding ahcun Kawl ralkap thawn ṭuai i do kha ṭul. Cumi cu kan do duh ding maw, do duh lo ding ti cu kan thei lo i, ni khat khat ahcun Kawl acozah cun Paletwa peng kha cu Chin ram ah a ret leh ko ding ti cu keimah cun ka ruat i, curuangah, hitin nasa tukin ka rel duh lo. Tui Zakhaing pawl i an lakmi khua pawl kha kumkhua in anmah in Zakhaing ukchuzi tangah an ret thei ding hi ka zum lo. Ni khat ahcun Kawl acozah in an la leh ding. Cutikah khualan vek kel thotho khan a si leh ding. Amah lawngte ukchuzi ahcun federal ti vek tla cu a pek ko ding e. Federal hmanh ah hin federal hi ciriat lai um i leilung tlun ah. Kawlram thawn a mil lomi, Kawlram thawn a kaihmi federal kha hman a ṭul cu. Ziangahtile minung timi cu mai culture thawn a kaihmi ukchuzi kha hman le a hlawhtling cu. Ziang thawn bang rep ti le cu, Laitlang i farthing a mawi zetmi kha Pima Mandalay kiangah cing sehla a ngah lo pi. A ya ti tu a duh lo cu. Cuvek thotho in Kawl pawl i an uar zetmi Padauh pan khi an tacian, a ṭa tacian tinte i a par suakmi Padauh pan khi Laitlang khuasiknak a va cing awla ziangtik hmanh a par suak thei lo cu. Cuvek thotho si minung tla kha. Kan mai culture thawn a kaihmi ukchuzi kan va ti ngah a si le ram hlawhtling ah khan a suak. Cu lo i khi nitlaknak lam ram pawl i, mifim ram pawl i, cutin, cutin tuah uh, cuvek ukchuzi kha hmang uh, cutin tuah uh la, ti na poh kha. Kan mai culture thawn a mil lo a si cu hlawhtlinnak a si lo. Curuangah himi tla hi theihthiam a ṭul i. Cucu si i Paletwa peng kha tuah Zakhaing pawl in an nei ta. A sungah Chin pawl zianghman thuneihnak kan nei nawn lo. AA ralkap pawl kut tangah a um i an duhtawk in Chin nunau pawl kha duhduh an hruai i mading an cin rero. Kan nungnai ah kan rel zo i mading an cin i Daw San Yi timi kha fa pahnih nei kha mading an cin i an cin i an cin ṭheh an that ben cu maw kha vek a si. Hmailam ah ziangzat an cin lai ding i ziangzat Chin nunau an thi lai ding ti cu sim a har zet. Cuvek dinhmun cu kan si i cucu Paletwa peng thil um dan a si. Keimah i ruah dan ahcun Kawl acozah a thazaang a cak sal tikah asilole tui Zuiko puai a ṭheh hnu lam ahcun ukchuzi kha hmel dang ah ra suak ding i cutikah cun do awknak nasa ngai in um leh ding ih, himi Zakhaing ram ah hin. Cutikah Chin ram cu Paletwa peng kha Chin ram ah rinluh in a um sal ko ding tin cu keimah cun ka zum ih, a si khal a si thei, si lo khal a si thei. Zakhaing pawl in an nei lan tla si thei. Ziangahtile a sungah, kan Chinmi sungah Zakhaing pawl in tapeh tam tuk an rak ret zo tikah, Zakhaing lamtang, AA lamtang hi an tam tuk zo tikah, an duh le cu an nei thei si ko. Cucu himi dothlennak ruangih kan sunralmi sung ihsin a tum bikmi nemi kan sunralmi a si timi thu kha a hmaisabik ah rel ta kan duh e. Ok. Cun a dot le a pahnihnak ah cun Chinram saklam thu kan zoh ding ih, Chinram saklam ah hin, acozah tlawng kan ti men ding ih, nauhak tlawng khuitawk pawl ah an phuan thei timi hi zoh sehla, Tedim ah an phuan thei ih, Halkha an phuan thei tlawng an kai. Cun Kalaymyo Khaikam kan ti pei, Khaikam kha Chin Pyine a si ih, Khaikam ah khan an phuan thei ve. Cu si ih, Chinram ah cun tlawng a lut theitu hi tukum ah cun an mal ngaingai. A thawng tel hman in an kim pei maw ti tluk fang si. Khaikam ah cun an tam ding. Halkha le Tedim khalah cutluk in an tam lo ding. A 400 500 bak tlun cu an si lo ding. A pahnih kom in 1000 hrawng cu si dingah ṭuat sehla, cuti hrawnghrang lawng cun tlawng hi an lut thei ih, kum tin Chin Pyine ah hin rambuai hlan ah cun kum tin 10,000 reng kha tlawng rut lingling an si ih, tukum tui tlawng nauhak tlawng an kai thei lonak hi kum li a si zo ih, kum nganak a si thlang ih, cucu kan nukum ah khan Falam ah tlawng an lut thei lai ih, tukum cu Falam timi kha a hlo bembem. Khuarup a ra cang tikah Falam ah khan tlawng kai thei a si nawn lo. Falam pengmi pawl kha a tampi kha Kalaymyo ah ral an tlan ih, cutawkah Kalaymyo ih Bora sawng pawl ah cun an lut ciamco ih, cutawkah cun tlawng a kai theimi cu an kai ko. Cucu kan dinhmun cu si. Hi Chinram saklam ah hin tufang ah ral a dai maw kan ti a si ahcun a dai. Do awknak cu Mualpi le Taingen karlak hrawng lawng kan ti men pei, khatawk ah khan do aw ngam ngaingai loin, Kawl ralkap kha an van so ih, cucu, Chin ralkap a ti awtu pawl in an ti thei tawkin, khatawk ihsin an dal ih, cuti hrawnghrang cu si. A dang khua pawl ah bom thlak le, Thantlang, Matupi, Mindat, Kanpetlet, Tonzang tivek pawl ah cun tu zarh sungah cun bom thlak aw cu kan thei lo, a dai hrih. Fur laifang tla a si, ruah le sur ringring tikah hitin a um hrih. Ziangruangah Chinram ah acozah pawl in thusit an sin hrih lo ti a si ahcun, an man hrih lo cu si ko. Nuam tete an sin lai ding. Tu ah Kawl ralkap hin thlakhat ah ralkap 5,000, 5,000 an lakmi kha tu hi a vei 14nak a si zo ih, ralkap hi 70,000 lai an la ngah zo ih, cucu an la rero lai ding ah thlatin 5,000, 5,000 a si. Neta cun ralkap an tam deuhdeuh ding ih, cucun, Chinram hrangah cun a ṭulzat cu an hmang leh ding ih, cutikah nuamten thusit an sin leh ding. Tu cu Bangladesh lam ih buainak tla kha a reh ih, ngaingai kan ti a si ahcun tu Zakhaing ram tla hi Zakhaing pawl in kanmah in, myone 14 kan la an ti tak nain a sung ih umtu pawl ih an rel dan ahcun Zatitawng, Budikawng, Buditawng, Mawngtaw ti pawl khi a ngaingai cu Bengali pawl in an control zo ti si. Amah Bengali pawl kut sungah a um sawn ti si. A thu in, AA pawl in kan uk an ti nain ngaingai cu a sung ih umtu kha Zakhaing tla an um nawn lo. Amah Bengali lawnglawng kha si thlang ih a sung thuneitu kha cu Bengali an si thlang ti kha si ko. Hi Chinram tla, a sungah minung paziat kan um lai ti cu, sayin le ṭihcia lak theih si lo ih minung hi Chinram ah an tu ah hin myone pakhat ah myone hi zat kan si, minung tingkhat te kan tang lai maw ti cu sim a thei lo, kan tang nawn lo men ding. Khuate lam khan an tlan nasa tuk ih minung hi an um nawn lo tluk si, ramṭhing, a ra cang sal kan ti pei cu. Cucu Chinram lam thu, kan run rel thei, sun cu si hre sehla. Cun a pathumnak ah Pi Suu Kyi le Pu Win Myint, Tamra Win Myint te thu kha tuizarh sungah cun hot news bak a si ih, ziangahtile 2022 lai ih Tayakhuin, Tayazung ih thu an citmi, thu an sut awkmi pawl kha The Guardian tadinsa khan a va leak out tikah cumi kha rel hlawh zet a si ih, cumi ahcun ziang pawl hi thu a um ti le cu Pi Suu Kyi le Pu Win Myint kha thu an sut tikah a hmaisabik ah CRPH timi kha nan thei maw an ti. CRPH ziang si kan thei lo an ti. Cun a pahnihnak ah NUG ti te nan thei maw an ti. Cu tla kan thei lo, ziangmi si an ti. Cun a pathumnak ah PDF ti te nan thei maw an ti, kan thei lo an ti. Cumi pathum kha zianghman kan thei lo ti si. Ih tui ram sung ih a cangvai rerotu kan nau le tete Pi Suu Kyi ngaina zet ih Pi Suu Kyi ruang ih, hi vek ih hramlak ih a tlan kan ti men pei. Ngainatu kan mino tete hrangah cun a khuaruahhar za taktak cu a rak si. Himi a ṭong pawl hi kan zoh tikah a si, NLD a tlantu pawl, ramsung ih a tang lo ih a tlan ih dothlennak a tuahtu pawl khan Pi Suu Kyi tazik a ṭuh, lethmat a ṭuh kha an hmang ih ram kha hi vekin ralkap in uknak a lak ruangah khan nan do thei tawk in rak do uh, tiin khan thu an rak suah dah si lo maw? 2021 a lai hrawng ah khan si. A thawk lam kan ti men pei. Ana ting hnu rei lo thla hnih thum te ah khan. Cumi ca kha a taktak kan ti si ahcun U Win Ṭhing hnen ihsin a ra suak ti si. Sinan hi bang pawl hi an zoh tikah tui Tekhun ih thu an suah awkmi, Taya zung ih thu an suah awk tikah CRPH ziang si ti kan thei lo. NUG tla ziang si ti kan thei lo. Cun PDF timi tla ziang si ti kan thei lo. Kan theihmi cu NLD timi cu non-violence a si. A ciam a phet tawn ni lan in neinganzi tuah ding timi lawng si. An von ti thlang tikah cun khatawk lai ih ca ra suahmi kha nan zaten nan do thei vek vekin rak do uh timi ca kha thuphan lo lak hlir kha rak si. Thuphan tombawr a si ti kha tu ah khan ra lang suak tikah himi pawl hi Japan hlutdaw khal in an thei ih, Korea hlutdaw khal in an thei ih, ASEAN ram hla khal in an thei ih, an ṭong duh lo. Asinain lehlam ah NUG kha an pom duh lo. Ziangruangah tile NUG ih cangvaih dan kha a taktak in Pi Suu Kyi le pawl, Pu Win Myint le pawl in an rak theihpi lo a si ti kha tuanah khan an rak thei zo, hi ram pawl hin. Curuangah NUG kha duh vekin an rak support lonak a si. Tu hmailam ah cun an support lo sinsin ding. Cu si tikah NUG kuttang ih dothlennak a tuah rerotu tui kan nau le hramlak ih um pawl, PDF pawl hi an hmakhua kha ziangtin a cang ding? Tu ah ṭhimnak ah ralkap cun Pi Suu Kyi kha a lengah suah in thu rak rel tel sehla cu kha vial si cu, kha cun a cem si ko cu. Cun lehlam ah Pi Suu Kyi kha a lengah suak in hi vek thu tla hi rak rel sehla cu an that men ding ti kha an zum si. Amah NLD pawl in maw? Curuangah a ralkap sawn khan Pi Suu Kyi kha anmah ih ralkap hotu bik Bu Chawng San ih fanu a si ruangah khan man nei zet milai ah an ret ih cutin anmah ih kilhimnak tangah an rak ret ringringmi sawn kha rak si. Tu Pi Suu Kyi hi thawnginn ah a um kan ti tak nain thawnginn sungah a duhtawk in tadinsa a siar thei, TV a zoh thei, a duhmi mi si le vai a cah thei, a duhmi mi rawl, ti le rawl duhtawk in a cah thei si. Ngaingai kan ti ahcun thawngtla dang thawn a bang aw lo. Cutin a cozah nih ṭha tein a rak ret ringringmi si. A lengah zalen zetin a um a si le cu tui dothlennak a tuahtu pawl hin an that mai ding ti kha an zum si. Curuangah himi thu hi rel hlawh zet a si ih tui kan cangvaih reromi dothlennak, ṭhalpau dothlennak kan ti rero kanmah cu. Hi pawl hi kanmah cu phur zet in kan tuah ih minung tam zet kan that zo ih inn le lo tam zet a kang zo ih ram hrangah siar cawk lo sunralnak a thleng ih himi pawl hi Suu Kyi le Win Myint te pawl khan ṭavuan khan ding an si nawn lo cu tu cu. Cutikah himi lungngan sin pawl hi, himi dothlennak hi ngaingai kan ti ahcun minung hrekkhat pawl ih rak tuahmi kha rak si timi kha tuah fiang zetin theih a si. Tu an phuansuah hrih lomi Tajakhuin ih thusuhnak hi tam tuk a um lai ti si. Tui a leak out mi kha cu malte lawng si. A leak out hrih lomi a cozah in duh sehla, Pi Suu Kyi le Pu Win Myint te ih an ṭhuatsu chet pawl kha a cozah in pakhat hnu pakhat suah sehla tla cu tu dothlennak a tuah rerotu pawl kha an ningzak zet ding ti si. Sinain a cozah in a tuah duh lo. Khatin a ret ringring timi sawn kha si. Cucu tuzarh sung ih thuthang hawt zet, leitlunpi ih rel hlawh zet mi a si ih, hi hmun ah hin rel tel lo kha ngah lo ih, cucu kan vun tel ve duak ta si. Cun Shan ram lam kan vun hoi duak ta ding. Shan ram lam hi Kawlram ih dothlennak hiti a rak kaitu rak si tikah khan rel tel lo kha ngah lo ih, hriamhrei tinkim le ziangkim support tu kha Shan ram lam ihsin a rami a si tikah Shan ram lam ih politic umdan hi kan rel tel ringring a ṭul ih, tu cia dinhmun a si ahcun SAC ralkap, Nasaka ralkap pawl khan tu thla sungah cun Nawngchu kha an la fai ding ti kha an zum. Tu hi Nawngchu khua kha an kulh ṭheh zo ih lak ding lawng kha a si, ti si. Cun Nawngchu an ṭheh cun a sak ih Tibaw, Ceume, Mukuk, Mumik ti pawl kha a va si vivo ding. Ih cun an relnak ah Tengni kha MNDAA pawl in August thla hrawngah khan a cozah, Nasaka cozah kut ah an ap sal ve ding ti thu kha a ra suak lala ih, Tengni, Kutkhain ti pawl kha. Cucu a si, a takin an ap pei maw, ap lo pei ti kha cu a tikcu kim tikah khan kan thei leh ding. Ih Tengni khua, Tengni miuh le Kutkhain pawl kha MNDAA pawl in Kawlram ralkap cozah hnenah August thla lamah khan an ap sal ding timi thu ta kha rak thang ih, cuticun Shan ram sak lamah hin kahdo awknak nasa ngaingai a um nawn lo ih a dai ah a cang. Asinain sak lamah khan Phakat, Kachin ram Phakat ti pawl ah khan do awknak kha a ra um ih, Phakat kha kan nungah kan rel zo ih, Nasaka ralkap khan thusit hmun hnih ihsin an sin ih hitin lehlam ihsin minung 1000 lai, cule hi lam ihsin Mukawng Kamai lam ihsin a hrek, cule hi lam Hupin lam, Indo lam ihsin hitin 1000 khatin Phakan ah khan tong aw ding a si. Cucu sit an sin rero ih, Phakan myone ih, Lungkhin myone, Phakan myone ih lungto laihnak maw kan ti pei cu, ceuh maw tam tak kha tu ah khin lungto an lai thei nawn lo, an cawl ṭheh. Company, amah KIA tang ih a ṭuan rerotu, KIA thawn a kop ih hna a ṭuan rerotu company pawl kha an tlan ṭheh ih, cuticun zohman lung an lai thei nawn lo ti si. Asinain lehlam ah tu mipi an lungawi zetmi pakhat a ummi, cumi cu ziang si ti le, Phakan ah khin Zimsia ceuh a hawltu minung hi a tingtel an um cu, Pima ihsin ra somi company pawl ih leivawr an hlonmi kan hmu ṭheu ding online parah. Khami an hlonmi kha an va hui, an va hai ih cumi sung ihsin lung fatete, Zimsi ceuh an ti men ih anmah cun cumi hawltu kha minung a tingtel an um ih, khami kha company sungah lut in lungto kha hawl a ngah, a lengah an um ih harsa zetin cutin an hawlmi si. Cumi kha tu hi maw sisa ti vek, KIA le company pawl a ṭuai ih an ṭuannak pawl kha ralkap in an kap tikah an tlan ṭheh. Cumi sungah khan hi pawl hi duhtawk in an lut ih lung kha an lai thei. Cucu Nasaka ralkap khan thei lo vekin a umsan. A zaangfah kan ti pei cu, mipi pawl in duhtawk in lai hai seh, an duhduh lai hai seh ti phun khin thei lo vekin a zoh hrim ih, nitin bak hi mipi hi tu hi lungto an ngah ti si. Khativek hmaw kha tam tuk a um ti cu, an tlannak hmaw pawl ah khan cutawk ih Zimsi ceuh hawltu pawl khan duhtawk in company sungah an luh cil ih khati khan lung kha an hawl, an lai ti si. Khakha ralkap pawl in thei lo vekin an rak umsan hrih ti si. Ziangtikah an kham sal pei maw ti cu sim theih a si hrih lo ih a thlatel khal a si thei. Cuticun khaitawk hmun ih kum rei zetzet zimasi ceuh hawl ih harsa zetzet pawl tla tu ṭum ahcun, ceuh, ting ceuh, ting ci ceuh kan ti pei cu, ting thawng ci ceuh tivek tla kha an po ih an lungawi ngaingai ti si. Zantin bak ih an lam rero ko ti si. Cucu Phakan netabik dinhmun a si ih, cucu kan ti, kan theih thei dan Kachin ram lam maw? Cule a rei hlanah khinah Hopan lam Sakhong Tengzing ih ram KIA pawl an rak lakmi Sakhong Tengzing timi Pitusit Khawngsawng ih ram pawl kha Hopan khami lam pawl tla kha tu ih Sakhong Tengzing milai pawl kha tu hi thazaang an khawl sal rero ih, an fun aw sal rero ih a rei hlanah cun teipuai an phaw thei ding ti kha zum ti kha si ih Kachin an buai tu hi cule MNDAA kha an buai tuk lo ih Palawng hi an buai hrih Shan ram pawl ahcun cuvek cu si. Cucu si ih Shan ram lam kha tlangpi thu cun a dai ah a cang. Cun a panganak ah Kawlram election thu kha kan rel leh ding ih, himi election thu hi mi hrekkhat cun a thupi lo titu tla an um ding ih, asinain Kawlram ah ralkap uknak ihsin mipi uknak, ralkap uknak ihsin civil uknak ah transition kan tuah duh a si ahcun himi election hi um lo thei lo ih kan paltlang dingmi thil a si ruangah, a thupi zetmi karbak pakhat a si ruangah khan kan rel tel a ṭul ih, tunai ah khan upadi tla a ra suak ngeingei ih, wanṭhan pawl kha amah le cizua, amah le umnak ah, commission ukatha vek kha an si ding ti pawl kha, commission upadi thar tla kha an suai mani ti ni lamah khan. Cuticun Nasaka cozah cun hmai a nor rero. Do lehlamah dotu pawl kha a do rero phah ih lehlamah khan himi democracy transition feh thei sal dingah karkhat hnu karkhat kha hmai a nor rero. Upadi kha pakhat hnu pakhat a piah ṭhan ih khati khan election kha tuah tengteng a ding ti a si ih, tu ah hin election ah hin rampi level ih hrilawknak a lut thei dingmi Pi Thawng Suh a sin Zuko puai a lut theimi party hi Cengkhai party a um ding ih cun, U Sai Ai Pau kan ti ih Siante party, Ciaphiu party kan timi pawl kha a um ding ih, cuti lo bak hi, aw, cun pakhat a um hrih ih Doctor Tetek Khaing ih Pi Tung Lung party ti pawl kha an tanhmanmi zung khan khan a ong thei zo. Rampum huap ih lut ding cun a mal bik myone 110 ah zung khan kha, party zung khan kha on theih a ṭul ih, cumi dingah khan himi party pathum cun a hleifuan in an ong thei zo ti si. Curuangah himi party pathum hi cu rampum huap in MP an cuh thei ding ti kha cu a fiang zo ih, rampum huap ih hrilawknak lut ding party kha zate pakua lai an kim. Sinain cumi sung ihsin paruk, party paruk lam kha cun an phut zat zung khan khan ong thei hrih lo ih tu tiangah. Curuangah a tichia hrih lo ih cumi sungah U Kukuci te party a simi Pi Hnalung kan ti, Pi Hnalung party tla kha a tel ih, ani tla ih zung khan an ong thei hrih lo ih, rampum huap ah an lut thei ding maw, lut thei lo ding ti kha a fiang hrih lo. Ih tu cin ih a lut thei ding ih a fiang zomi cu Cengkhai party a si. Cun Sai Ai Pau te party, Sian Ciapiu party le Doctor Tetek Khaing, a suro Thun Ing Rabu ih a u Doctor Tetek Khaing te ih Pi Tung Lung party kha an lut thei ding. Culo dang khi cu an zuam rero lai. Cun Chin party pakhat a simi Chin Pitit Congress Party an timi, Buci Bualsailo te ih an dinmi kha anih hi cu Pine a sin lawng ih lut ding a si ruangah a mal bik myone panga ah khan signboard panga kha tar thei a ṭul ih Chin ram ah hin an lut thei pei maw ti cu sigunsa a um zet ih Chin pawl cu kan aa beubeu tuk ih neinganzi kha hat leng le sawp leng ih feh kha kan thiam lo ih neinganzi party an ding ih ramsung ih hriamkai pawl in Kan duh lo ih kan thinheng ciamco ih kan that ding, kan kai ding ti vek kan ti men ih kan aa bembem tuk lai ih Yakhain pawl cu party an ding, AA in zianghman a ṭong lo. Shan pawl party an ding, Shan tapung pawl in zianghman an ṭong lo. Kachin pawl party an ding, KIA in zianghman a ṭong lo. A kop in an feh. Kannih Chin cu Chin hriamkai pawl hi ka zoh rero ih mah la nakin kan aana sin sawn si tiin ka ruat. Kanmai thu lo in Chin ram hi zianghman tuah ter kan siang lo cu. Hriamkai bu pawl hi lal kengkeng in um kan tum ih kanmai thusuak lawng kha zaten thlun ṭheh ding ti phun ken kan feh ih ziang aana sin kan do rero ih kanmah cu aana sin hnakin kan sual sawn zik pek vek a ra cang cu. Curuangah Chin ram ih hriam a kaitu pawl khan aa nawn hlah uh, thu ṭha ten ruat uh. Miphun dang pawl ziangtin si an feh ti kha ṭha ten zoh uh. Nanmah thu lawng kha Chin ram kha fehter hlah uh. Cuvek nan fehter asile neta mipi in an lo thlawp nawn lo ding, mipi an lo ṭhokhan nawn lo ding. Nan cem ding so. Ramleng ihsin bomnak ti vek ringring kha a ngah lomi si. Ramleng ihsin bomnak tla hi ngaingai kan ti ahcun tu ah USA ihsin a tam bik hi bomnak a ra ih khai USA bomnak a pektu pawl kha minung pakhat in USA cozah hnenah tazacuainak ca run phah a si le kha vial lo khaw, olte ho khaw, a zate a cat ṭheh ding. Zohman in tazacuainak an phah duh lo men mi si. American tayazung pakhat ah himi pawl hi cuvek cuvek in Kawlram ah an tuah si tin ca run phah citcet sehla khaitawk ih bomnak zate cawl ṭheh ding so. Upadi tla hi nan lih lah phah ṭul. Curuangah do-awknak nan tuah ih tuah hlah uh cu kan ti lo. Amah lawngte nainganzi party pawl kha nan kuttang le nan thutang ah khan ret tum hlah uh. Level khat in zoh uh. Nan pu le an si, nan hnak tla an fim sawn tla an si, nan hnak tla an thil ti thei sawn tla an si ding. Curuangah miphun dang pawl in hitin a kop ih an feh thiam vekin Chin pawl tla kha a kop in feh thiam uh timi kha hi hmun ihsin thazaang ka lo pek duh. Ka ṭong a na deuh si le ra ngaithiam uh. Nanmah kawh ngamtu cu Pu Thawng phat lawng ka um. Pu Thawng in thu a lo sim lo le zohman in thu a lo sim thei nawn lo. Ziangkim zo hmuahhmuah in nan khap biatang ah nan ret tum ih kei cu a ngah lo. Kei cu thudik thuman duhsaknak thawn ka lo simmi si. Curuangah Kawlram election thu ah Chin party kha Chin ram ah election lut thei dingin tuah uh. Khami kha a ṭha bik ding timi kha hi hmun ah in rel ta ka duh. Ok, ramleng thu ah kan vun lut pei. Ramleng ahcun a ziangdang rel ding um hlah ih tu cu Russia Ukraine thu ve kha khi ziang kan ti ding a dung ah a thleng ih tu hi Iran le Israel thu lawnglawng kha si dan ah hmai ah a thleng thlang. An kap aw rero ko, ni nga ni ruk lai si thlang tu an kap aw hnu. An ṭhuat aw rero si, ziangtluk in a piat si, ziangtluk in a nasa ti cu a hmun ah kan thleng ve lo tikah online par ih kan hmuh tete lawng kha si. A nasa ko ding. Mizan lam ah tla khan Israel vanzam pawl in Iran an kahnak ah a poimawh cin ralbawi pahnih kha an kap that lala ih pakhat sawn cu himi Hamas Palestine le Israel do awknak ah Hamas lam le Palestine lam ih contact thopan rak pe ṭheutu a contractor bik kan ti pei cu khami ṭawn ṭuanvo latu ralbawi pakhat kha an kap that ngai ih cun pakhat sawn kha poimawh zet ṭanhmu pakhat kha an kap that lala ti si pahnih. Tu cun ṭanhmu an kah thatmi kha panga lai an kim zo cun an tamara hlun Ahmadinejad tla kha an that ti vek tla kha a um ih thu kha. Cucu si an buai ko, an buai taktak ko. Cusin Iran lam khal in an ṭhuat ve nasa ih Israel ram Tel Aviv le khinah Haifa kan ti pei cu khami khua pawl kha nasa tukin a siat ve. An dungci pawl kha Israel ih Iron Dome pawl kha an kham cawk lo. An kham cawk ve lo tikah tahṭhimnak ah dungci 100 an kap tikah 90 cu kham thei hman sehla 10 a tlak cun a nasa tuk zo. Cutin Israel ah tla kha minung a thi an um ih a hliam tla an um. Iran lam ah kha cun minung 400 lai an thi zo. A hliam kha cu a thawng tel an si zo. Ih pehzom vivo lai a si ih Iran pawl ih nuclear bomb retnak, nuclear bomb tuahnak sehzung pawl kha siatsuah ding a si. Cucu a netabik siatsuah ding a tangmi cu tlang lak ih an tuahmi tlang tang ih lung lei an lai ih cumi tlang sungah an tuahmi pawl kha si, cumi lawng a tang ih cumi siatsuah thei ding cun, cumi siatsuahnak bom kha Israel in a nei lo ih leilung tlunah cuvek lei tang ih lei sung ih bom lut thei, bom neitu cu US lawng a si. US in a bawm a si le cu cumi kha an vun thlak ding ih lei tang ih lei khur sung ih thuk zetzet ih an tuahmi cezung pawl kha an kap siat ṭheh ding. Cumi kha tu hi Pu Trump in tu hnu zarh hnih hrawng ahcun sungphetchet cu ka chiah thei ding tin cuan hiti a ti. A har ve zet hmang himi cungcang sungphetchet chiah dingah tla khan si cumi bom kha Pu Trump in a hmang siang ih a pek a si ahcun Iran ih nuclear bom tuah dingmi project hmuahhmuah kha cu an siatsuah thei ding. Cumi an siatsuah ngah ṭheh a si ahcun daihlam cu an pan ding ih cule an hotu bik Ayatollah Khamenei timi an biaknak lam hotu pa bik kha an that men thei ti kha zum a si. Khami an thah cun an dai dingah zum a si. Cucu a tang lai. Cu si an kap aw rero. Mi pawl hi kan rel ṭheu vekin ninum tak thil khal an si. Hi pawl hi BC san lai sin khinah BC 1000 lam sin rak do aw zo an si. Himi Middle East lam hi cu do awknak thawn a khatmi ram a si tikah ngaingai kan ti ahcun Abraham ih fa kha an si ṭheh. Isak ih fa le Ishmael ih fa ti vek hrawnghrang kha an si ko, Bible kan zoh a si ahcun. Ngaingai tin pa khat an si ko, an si ko cu. Sinan an do aw rero ih cu si, Bible ih a rel vek si. Ka nungah thunuam rel pah, taxi ka to ih Kawlpa. Thu kan rel ih leilung tlun buainak kha kan rel, kan rel ih hitin ka sim nge nge. Himi leilung tlun buainak hi kannih Khristian ciansa kan ti. Khristian Bible sungah cun a zaten a ngan ṭhehmi so khaw. Nannih Buddha bata ih ciankan sungah teh cu an ngan maw ti cu ka thei lo. Kannih Khristian Bible sungah cun hi vek a si ding tiah kan Runtu Bawipa Jesuh in in sim cia ṭhehmi si. A vei hnihnak ka rat hlanah cun buainak a um ding ti kha a rak ngan ciami si. Cumi kha pakhat hnu pakhat a rak kimmi si ko e ti khan thuthang ṭha ka rak sim phah nge nge taxi parah. Ka fehnak kim ah thuthang ṭha sim hi ka uar ih Kawl pawl ka ton ṭheu, thuthang ṭha ka sim ṭheu. Pakhat pa tla cu leilung thu kan rel ih khuasung leilam kha leilung a kau tuk nan Kawlram hi kei pakhatte hman ka co ngah lo pi a ti. A rel duhmi cu nei ngai zia ṭha lo bang e ti vek hrawng kha rel duhmi si. Khami lam hoi kha a rel thlang ding ti ka theih ruangah khan thu kha ka rak sim lo ding. A si lo, rualpa. Minung cu kan thih tikah cun kan co dingmi leilung cu tungpi chaupi ve. Pi thum pi ruk, cumi te lawng so kha kan co ding. Tui million zetzet, leiram kau zetzet, eka tam zetzet nei na ti rero mi pawl tla an thih tikah cumi lawng so kha an co. Curuangah na riahsia duh hlah aw. Ka vun ti cu a lungawi tuk ih, ha, sia neh tuar ah, siang khung a ya reu ya, sia neh tuar ah, a siang u kong na ve, ti ciamco ih. Cuvek tete khan thuthang ṭha ih ka sim phah ṭheu. Ok, cuticun Iran le Iraq thu kha cuvek hrawnghrang cu an si hrih hi a tawp hrih mai lo ding. A poimawh cin pahnih an hotu bik thah ding a ṭul lai ih cun an nuclear bomb tuahnak hmun pawl kha siatsuah ṭul lai. Cumi kha ziangtin an tuah ding, an that taktak ding maw, an siatsuah taktak ding maw timi kha kan zoh peh hrih ding. Ok, cuvial cu tuni ni 22 June thla, 2025 Sunday Pathian ni ih My World My Dream channel ihsin kan hlawm awk theimi zarhkhat sung thuthang a si. Thlirtu nan zate parah ka lungawi zet. In thlirsak hrih uhla, subscribe tla kha in pek hrih uhla, like and share rualpi tla kha in rak simsak hrih uhla. Pu Thawng ka rak zuam ṭanṭo rero lai a si, timi te kha sim ka duh ih, kei thurelmi kha nan thinheng ciamco duh hlah uh. Keimah tla hi ram ṭhat ding duh zettu ka si ve. Curuangah thuhman ka rel ding. Nan duhzawng ka rel lo ih piang kha keimah kha mi ṭha lo tin kha ti duh hlah uhla, Kan thei aw ṭheh ko, Chinmi cu ziangvek kan si ti cu kan thei aw ṭheh. Tui ram sung ih a do rerotu hotu pawl tla ziangvek milai an si, ziangvek an si dah kan thei aw ṭheh ko cu. Anmah tla keimah in thei, kei tla anmah ka thei ṭheh. An unau sungkhat pawl khui ah an um kan thei aw ṭheh si. Cu a si ruangah khan kan zaten unau sungkhat kan si ṭheh ko. Rel dan le duh dan bang awk lo ruangah minung kha ral vek ih ruah awk ding kha a si lo. Thu kha sim awk phahphah ding a si. Thusimtu kan nei lai hi lungawi ding a si sawn. Zohman ih thusim paih nawn lo, zohman ih thupi ih rel nawn lo, a duhduh in khua rak nung seh ti cin kan thlen hi cun riahsiatza a si zo. Curuangah Pu Thawng hin nau le nan parah duhsaknak thawn thu tete ka lo sim phah ṭheu ih, u le in thu in sim si ti khan rak ruat sawn uhla timi kha rel phah in, tuni kan hlawm awk theimi cu hi zat in ka cawl ta ding. Lungawi, Pu Thawng ka si.